pom no tseem hu xov tooj rau kuv hais tias puas yog npawg Tooj tus no thiab na. Tus tiag los tus cuav thiab na puas yog? Tiam sis yog tus tiag tiag na. Nws los ua yeeb yam no peb tau saib txuas ntxiv na, ces thov ua yeeb yam tiav ces tej zaum peb kuj tau mus so. Es leej twg ho xav thaij duab no los mam li qab thaij duab ntawm peb lub lab no muaj tsis tshua na, ces peb ceg na, ces peb mus saib kws tij laug no yuav los ua yeeb yam rau peb tau saib txuas ntxiv. Nej tsis muab nej siab rau tus kwv Yias no ib ntsis nws mus nyob hauv Yias thauj tsheb na. Nej twg nyiam nws na, nqa nej siab rau nws thiab, nws thiaj nco lub npab phav hauv ntiam nti ntoo, hauv lub ntiam nti ntoo. Nej twg nyiam nws, tsa tes na, nqa nej siab rau nws na, ob hmo xwb ces nws ncaim kiag lub ntiam nti ntoo no lawm na, ces nej tsis pom nws lawm lauj. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau tib ntawm. Puag ta nej twb pom npawg Tooj lawm yog, hnub no kuv tsis kam ua npawg Tooj lawm los nej yuav xav kom kuv ua npawg Tooj thiab. Kuv tsis kam los koj yuav hais li cas? Yog koj tsis kam los kuv muaj qhov yuav ua tau thiab. Kuv paub tias qhov twg yog qhov ua tau yom. Kuv tsis kam ces yeej tsis tau li ntag ho. Coob kawg tiag na. Nej txhob tam no mus pw os, ib pliag tsaus ntuj peb tseem rov qab tuaj ua tsaus ntuj na. Ua tsaug ntau na tus kwv ntawm na, koj tus muaj lub siab dawb siab zoo, nqa tau 100 thiab 200 thiab rau tub Yias wb thiab. Thov kom koj noj qab nyob zoo thiab tau niam yau thiab na. Yog pog tais, koj hu nkauj zoo koj tseem nqa los rau wb thiab yog me ntxhais. Tau na. Txhob tawm, txhob tawm, txhob tawm. Ab, koj lub npe hu li cas? Yog ntawd. Yog, es koj xeem dab tsi? Xeem dab tsi no? Xeem Hmoob Koos. Cas tsis yog xeem Hmoob Koos li os. Tsaug ntau ntau na, tsaug ntau ntau na. Tsis pub nkim lub sij hawm yom, koj yuav ua li cas rau kuv ces ua lauj, koj tsis ua kuv ces kuv yuav muab koj ua saum no thiab na. Txais nyiaj rau wb mam ua yog yuav ua na. Wb ua mas yuav tsum tau nyiaj wb mam ua na yom. Puas tau leej twg xav pom thiab? Xav los? Tej tooj tias tsis tau nyiaj mas tsis xav ua li na, rau qhov tias ua ces nqhis dej thiab puas yog? Los yog koj nyiam zoo los koj tsis nyiam zoo? Tsis nyiam zoo. Thaij thiab thaij zoo na, tsis thaij zoo mas tsis pom wb yog. Rau qhov tias kuv tus tij Vaj Tooj tsis nyiam zoo na, ces nej yuav tsum ntsia zoo na. Tus no thiaj yog tus tiag tiag na, rau qhov nws nyiam ua lub no xwb yom, tsis sawm zoo npawg yog tij, yeej ua kuv sab no na. Nws tsis sawm zoo, nws qhov tias tsis sawm zoo. Koj tsis sawm zoo lawm. Lub mom no na laus zus nws yeej txawj hle zus lawm na. Ua cas koj tseem tab muaj hle kiag? Vim rau qhov koj tsis sawm zoo ces coj pes tshum kom nws hle kiag no na. Vim qhov tsis tshum mas yeej tsis hle li no na, koj tsis, qhov taum kub nkuav koj mas yog tias tsis siv zog ces tsis hle li no na. Zaum no mas yuav tsis zoo li qub li lauj. Nej luag nrov thiab na. Luag mas nyob twm luag. Mas thiaj li ib no na. Koj los nyob saum no, koj tus pom ib tug hluas nkauj, hluas nkauj thiab no tsim nyog koj nco lub npab khav tsev so diam tis ntoo na. Muaj kawg, kuv coj txom nyem ntawd ne, ntawd lub nrab ntawd. Twb los ua dawb ntawd na, kuv coj tseem diav na. Kuv twb nyiam nws thaum hmo tsaus ntuj wb tuaj txog pem roob kuv twb nyiam nws saud. Txhob ua pa thiab, txhob ua pa thiab. Leej muam Hmoob tus me ntxim siab, cas yuav dhia zoo nkauj ua luaj li. Kuv tuaj pom thaum koj luag, cas yuav zoo cuag tus me nas suav, ntshe tsis paub dhuav thaum lub suab luag. Me ntsej muag zoo phim lub cev, tag txhua kev rau qhov txhia chaw, tej tes taw dawb tu mos nyoos, muaj tsawg xyoo lawm kuv tsis paub, cas ntxim haub ntxim tawv kawg li. Thaum luag ntxhi kab liag tom rawv, ntuj yuav lawv pom qab qhov raws, ua sawv daws lub plawv yuav tawg. Txiv neej yawg leej twg twb soj, zoo li koj puas tau muaj dua. Tus hlub tshua uas tau tuav tes, tham sawv nres qhov chaw rau hli, zoo tam li ntawm kuv tus kheej, ces lub neej tsuas quaj rhawv hi. Xav nyob ti ntawm koj ib sab, kom kuv plab muag cov qab zoo, puas muaj hmoo wb tau sib ntsib, ntshe yuav qhib kom tas siab ntsws, kom zoo twg nplooj siab los laj. Lub ntuj kaj los tseem npau suav, pom khuj khuav koj lub xub ntiag, nyob ib pliag ntawm kuv ib sab, tsis nco qab tawm siv tsis los. Nkauj plhws mos zoo nkauj npaum nej, yam tus dej ntees mus teev pas, yeej zoo tas twb yias plaub caug nplooj siab tiag lawm los. Tej uas koj puas nyiam wb na? Nws tsis nyiam wb los tsuas wb nyiam ces tau a. Los, kuv pom zoo nkaus teb chaws Nyab Laj no lawv zij tau puas yog ne? Lawv zij tsis tau. Nej puas pub zij a? Noj, noj kuv tus kwv tub ntxawg soj, kuv pub zij ne, ntawm no tsis pub los? Tab sis twb pom hauv Facebook lawv zij ne, lawv zij tsis tau los? Lawv zij ces wb raug khi los? Es yog lawv tsis pub zij no es cia ho lawv zij wb no ho puas tau thiab? Tau, zij txiv neej tau, zij poj niam tsis tau. No ob tug hluas nkauj ko sau wb zij puas tau? Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hais tias Nkauj Hmuas Nyab Laj no. Nkauj Hmuas Nyab Laj, puas kam npe? Ua tsaug na, ua tsaug, qhov dej siab, ua tsaug. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau na. Es koj lub npe li cas na? Nws lub npe hu, nws tsis muaj npe, tab sis nws muaj xeem. Npawg Tooj mas muaj npe tab sis tsis muaj xeem, zoo nkaus li tij laug Huab Dawb zaj nkauj hais tias tsis muaj xeem no. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau. Ua tsaug, ua tsaug na. Ua tsaug ntau. Los tau kawg mas. Koj tus phooj ywg poj niam txiv neej, txiv neej mas thab laus. Poj niam. Puas yog tus tseem khiav los no ne? Tsis yog los? Tus khiav los no yog poob zoo no. Koj tus phooj ywg twg lawm no lawm? Los kiag. Ua tsaug na, ua tsaug, ua tsaug nej cov nyiaj dej siab. Ua tsaug na tus me muam, koj txawm pub nyiaj npawg Tooj thiab mas thov kom tau txiv yau na. Kawm tau ob tug xwb, kawm tau ob tug xwb. Tsis pom ces koj kawg ntsib ib nram chaw so xwb lauj. Yog los koj puas muaj, cov tuaj no puas muaj ib tug koj nyiam li thiab? Kuv ces nyiam tas pab tas pheev li ntag na. Cov me nyuam ab nab ntawd los koj nyiam thiab? Cov me me ntawd los luaj zus nyiam li ntag. Ho cov laus laus los koj nyiam thiab? Laus los tsuav taum tes qhov mus teem ntsa kuv nyiam tag nrho. Ho cov txiv neej thiab los kuv yeej nyiam tag li. Ua tsaug na. Ua tsaug ntau na. Koj tsis cia li koj tseem nqa tau 5 lab coj los rau, 5 lab coj los rau npe twj ywm thiab. Ua tsaug na. Zoo tsaug, tau nyiam ntau thiab. Ua tsaug ntau na. ntawm koj ntoo lub kaus mom koj thais tau li cas na? Lub no lub kaus mom ntsuab na. Lub kaus mom koj ces thais tau hais tias kaus mom tiv huab tiv cua no ntag yog. Lawv mam xav lawv mam nkag siab lawv yom. Lub kaus mom poob kas no na, tias poob kas no. Nej koj coob li lawm, cia kuv rov qab hu lawv plig yog yog. Ua li no mas, hu wb thiab. Ua tsaug na, ua tsaug, ua tsaug ntau cov siab, ua tsaug, ua tsaug na, ua tsaug, ua tsaug na, ua tsaug, ua tsaug cov siab na, ua tsaug. Hmoob Lees leej twg? Ua tsaug ntau na. Ua tsaug, ua tsaug cov nyiaj siab na, ua tsaug. Ua tsaug tus me muam thawj, thov kom koj tus txiv hlub koj nawb mog. Ua tsaug. Tam teeb muab nyiaj ntau rau ntxhais Tooj lawm. Koj yuav hu na, hu plig da. Koj nrog peb los koj hu leej twg plig xwb, koj yuav hu tag nrho los hu leej twg? Hu tag nrho sawv daws plig. Cov, hu wb plig thiab. Cov tsis tau yug los yeej hu. Hu kom yug tsuag los. Cov twb nyob hauv plab tsis tau yug los yeej hu tib si yom. Hu kom yug tsuag los noj mis na. Ua tsaug ntau na. Nej leej twg muaj dej siab rau npawg Tooj mas muab tais tub yias. Dej siab tub yias tub yias mas ntau thiab mas nej ntau. Vim qhov ntxim khauj dhau. Yog li kuv hu lawv plig koj. Ua li mas. Koj muab kuv ntaus thiab nyuaj siab. Ua li, ua li mas. Hu kom txhij txhua na, hu kom txhij txhua. Los hmo kuv tus kwv ntxawg ntawm wb pem ntog ib teeg nram Kab Thav na. Mam hu tus me kwv ntxawg plig thiab. Nyob zoo, hu kom txhua txhua. Ua hnub no ces nws tsuas zoo hnub, hmo no ces nws tsuas zoo hmo. Kuv yuav los thov hu nej plig, thov nej tig thiab cuab pob ntseg, cov poob dej thiab cov poob tsheb, poob qab zeb thiab poob qab tsav, los yuav tsa kom plig sawv los, muaj qaib to thiab muaj qaib qees, kom sawv tsees rov los tsev. Tawm cov laus rau sab caum xyoo, ua nkag nkoos nyob tsis muaj zog, daim tawv ntog es tau plig lawm los, kuv hu tos kom tiav li saib, thov mus tawm kab liag kab no, yuav hu tos cov me nyuam yaus thiab cov laus cov hluas cov hlob thiab cov mob los rau cov nkeeg, kom sawv tsees nrog lub xyoo tshiab es thov tu siab mus thov tu sau, cov nkauj nraug los kuv nqees hu, kom ntuj plhu los nrog ntuj dua, cov Hmoob Ntsuab los kom sawv tsees es cov Hmoob Lees los kom sawv hlo. Txawm tias yog peb muaj hav tam los hu kom tiav leej tiav tus, sawv los mus nyias vaj nyias loog, peb thov xyoo kom tsis muaj mob, los mus nyob kom tsis muaj nkeeg, cov laus neeg es plaub hau dawb paug, kom hauv caug siab dua pob ntseg, kom hlev hlev kom luaj hiav txaug, cov hluas nraug los kom hlub hluas nkauj, cov poj nraug los kom hlub yawg ntsuag, tej me nyuam los kom hlob zoo, nrog lub xyoo tshiab no mus lawm. Kom los tau qaib tau qe, kom cov ntses ho hlwb rov cuam es vim yaj kuam pov li nkaus rau, tawm twb qhov pem tom nram hav, ua rau tshav tuaj ces tshav kub los nag npwb deb npua ho tom, nrog hu kom yog hnov lawm ces sawv los ntes qaib mus tua noj es yuav mus coj niam pog txiv yawg zaum ib pawg rau pem hoob plag, yuav hu tas tus hlob tus yau, hu txog rau chaw lub teb chaws es kom sawv daws cia li sawv tsees, sawv tsees coj los lam tsev. Cov tsis tau txhua tej sawv los yog yawg los tes, ho teb tes los mus coj pog, kom los nrog tub nrog nag tib e, tib los tes tib ho coj niam nyob ib tiam mus tag ib sim, tsuas thiaj yim kom tau qab zoo, nplees hau ntoo taub hau dawb paug, tawm tu rau plig mus thawm thiab tsoo ob txhiab kom txhob mus nrog tej nab nplas ua ke lawm. Yuav los tau kom qaib qaum qe, thov tsoom ces qhib qas lug to, cia li los mam nqaij mam hno, yuav los nyob hauv nyuj nyem, noj tag ces tag kis tsam ntuj, nej yuav mus tov tob nram tiam es hais kwv txhiaj los mas Hmoob es. Hu lawm ces cia li sawv tsees rov hlo los tsev. Los tsev, tub ntxawg thiab tub yias thiab laib laus thiab hab qeeb thiab npawg tooj thiab, thiab ob tug me hluas nkauj thiab, sawv daws los tsev kom tawv. Lub tus los qhov Yog li mas niam tais, kuv nug koj es koj puas tseem tshuav yawm txiv thiab? Ua tsaug na, ua tsaug. Ces koj kuv nyiam koj mas yog. Yog li ces koj twb hais tias koj los ntawm ntej qhov mus teem ntais, kuv nyiam kuv teem nyiam ces kuv nyiam koj ib tas yog. Kuv nyiam nws tas na. Cas yuav qab zib liam kawg yeej ntau, laus laus lawm los ham tseem tsw tsw tus me thiab mos ab os. Koj cov niam tais, thov kom koj hluas tuaj zoo nkauj ces txawm tes ces qhov muag ntsa yeej deev lawm. Ua cas yuav lam ces yuav luaj li yom, lawv zom tiag tiag. Nej puas paub lo lus hais tias caj khaub ncaws daj no? Npawg Tooj yuav caj khaub ncaws daj sub as. Kuv mas tsis yog caj khaub ncaws liab, kuv mas caj khaub ncaws daj thiab. Tas li no tshuav thiab. Tseem tshuav rau qhov tias puas tas koj hu tsis txhua na, koj hu plig hu tsis txhua tshuav tib ntxawg peb cov pem poob plig rau tom Npab Thav yom, tom chaw so. Thiab cov nim no mus de zaub nyuj tej no sawv ntxov pem de tej no koj hu tsis txhua na. Thiab cov me nyuam aib na, me me ntawd cov niam txiv yuav ntaus yeej ntshai, muaj cov poob plig los koj tsis tau hu thiab. Ho cov niam tsev muaj nkuaj, cov niam tsev muaj nkuaj sawv ntxov los koj tsis tau hu li thiab na. Sawv daws los kom tas hlo, tus me tus lom tus siab tus qis tus qe tob qe tiab los kom tas. Es cov tsis muaj tus hlub plig los hu tib si hos. Koj nug ob tug nram qab rau nkawd hais li ntawd, cov tsis muaj tus hlub. Tus ntau kaus mom ntsuab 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 nrab ntawd. Tus me plig ntsuab ntsuab, tus ntawd ntag. Tus me plig dawb dawb, tus me plig dub dub los kom tas. Es yog mas niam tais, koj tsaug na. Es koj puas tseem tshuav yawm txiv thiab? Koj tsis muaj yawm txiv los? Txhob tu siab no. Tseem tsis muaj yawm txiv los twb tseem muaj npawg Tooj nyob puag Thaib teb thiab, ho hu lub a los coj npawg Tooj hab na. Yog tsis muaj ces hnia tau txhua tus na. Koj hnia kuv ib txhib yom. Koj kam kuv ho hnia koj na. Kam los? Es nej puas kam os? Kam thiab los? Yog li mas nej lav. Mas kom kuv tus kwv ntxawg lav. Cas koj tsis hnia li? Rau qhov hais tias lawv tsis nyiam kuv na, lawv nyiam npawg Tooj xwb. Kuv hais nej, npawg Tooj tsis nyiam cov hluas na. Leej twg 70 xyoo npawg Tooj mam nyiam na. Yog li kuv thov ib tug laus tshaj plaws los yom, puas muaj yom? Leej twg laus tshaj plaws tawm los kuv ho muab tej siab rau neb soj. Muab, pas no yuav muab ntau npaum cas, niag ob npaj los peb npaj? Mam li muab seb tau cas xwb lawm. Thov ib tug seb puas muaj. Nyob sab laug sab xis thov ib tug seb. Koj ua kom lawv rov qab nco txog lub neej hluas thaum 15 xyoos puas yog? Kuv mas tuaj twb laus 70 xyoo lawm. Koj tuaj twb 15 xyoos lawm. Ua li kiag. Yog wb sib tseem hlub ib tug hlub los yog. Xyov, ua li los ua li los ua li tiag. Tus 15 xyoo los hab, puas muaj cov 15 xyoo na? Yog tias koj tau muaj 70 xyoo na. Muaj lawm los yog li ces los sab tom no. koj tshuav yawm txiv mas. Tsis muaj yawm txiv los? Ces kuv yawm txiv yom. Koj puas paub lo lus hais tias niam tais thiab yawm txiv no cas lawv ho hu li ntawd? Ces kuv mam qhia koj yom. Cas lawv hu niam tais thiab yawm txiv no mas niam tais pheej muab tais ntees los yawm txiv pheej tib qees no na. Es koj los mas es puas yog koj hais tias koj kam nyiam kuv thiab na? Yog mas, yog los? Koj li os. Nyob Nyab Laj teb na, ces kuv tseem tos tos koj mas. Los? Kuv no tias koj tuaj no mas kuv noj tsis qab puas tsis tsaug li os. Noj tsis qab puas tsis tsaug zog ces koj hais tsis yuag tas lawm. Koj tseem tog tau npaum no thiab ces noj qab tsaug kawg, noj qab thiab tsis tsaug zog kawg no pob. Es thaum ub tseem tso dua no, thaum ub tseem tso dua ko thiab. Ua cas tsis cia kom tag twj ywm, kuv twb nyiam cov rog rog thiab los ho. Koj puas nyiam cov rog rog thiab? Kuv tsis nyiam, kuv nyiam cov yuag yuag xwb. Cov yuag yuag lawv hais tias cua tuaj cua tshuab, ces yuav tshuab nws npau npoog ces koj tsis tau na. Peb nyob lawm peb sab teb chaws no peb cov tsheb tsis khov kiag mas peb thauj cov yuag yuag xwb, cov rog rog ces tsheb puas heev. Es yog li koj yuav los nrog kuv es nim no koj txij nkawm los yog koj yuav los nrog kuv tham tes los yog koj yuav los nrog kuv ua nkauj ua nraug los yog hais tias los nrog kuv hais kwv txhiaj los yog hais hu nkauj los yog koj los nrog kuv es wb ua las voos es twb yam hu nkauj los cas na. Kwv txhiaj, kuv tsis txawj kwv txhiaj, kuv txawj tij txhiaj thiab na. Yog wb ua las voos thiab yom. Los kiag ib tug lawm thiab li.